Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg los yog sab sij huam coj los tham rau peb mloog saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom nrog kuv thaum pib mus txog thaum xaus. Hnub no kuv yuav muab sab sij huam tham peb mloog hais tias txiv deev ntxhais. Seb nej ho nrog kuv sib cog mloog seb yog vim li cas txiv thiaj deev ntxhais no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum ub tus txiv no kuj yog ib tug txiv yog nrauj lawm thiab. Thaum ntej nws tus niam loj nram ntej nws lub siab phem phem tas zog, tus niam loj ntawd nws kuj muaj li plaub tug tub lawm, nws kuj muab nrauj. Ces nws los tiv tau tus niam yau no, tus niam yau no los nws twb mus yuav ib zaug txiv lawm thiab. Ces thaum ob tug sib tiv tau ntawd, ob tug sib yuav ntawd, yuav tau ces nws los raws tus niam yau lawm, nws kuj tsis quav ntsej tus niam loj, tso ib puas yam tsav rau tus niam loj tag nrho lawm. Ces nws los caum yuav tus niam yau no, tus niam yau no los kuj nrauj tus txiv ntawd muaj li peb tug me tub thiab, nws kuj muab cov tub rau tus txiv tag nrho, tus niam kuj yuav li peb tug ntxhais ntawd los lawm. Ces thaum nws yuav tau peb tug ntxhais ntawd los nrog nws nyob, ces nws los nrog tus niam yau ntawd nyob, ces los nyob nyob tau ib ob hlis ntawd ces tus niam loj los yeej tsis kam nrauj li. Ces nws cia li khiav los raws tus niam yau ntawd lawm xwb, ces ua tom qab tau li ob hlis ntawd, ces tus niam loj ntawd hais los nws tsis mus tsev li lawm, ces tus niam loj thiaj ua ib siab nrauj nws. Thaum nrauj tag ntawd tus niam loj los kuj hais tias yus tej me tub me nyuam loj lawm, tus niam loj ntawd los kuj mus tu nws tej me tub me nyuam, tus niam loj ntawd kuj tsis kam mus yuav txiv li. Ces tus niam loj ntawd nws kuj ua kab ua noog cawm nws cov me nyuam ntawd kuj loj tiav nraug tag. Ces tus niam loj ntawd kuj mus yuav liaj yuav teb yuav av rau pab tub ntawd ua noj ua haus lawm. Ho tus txiv ntawd los yuav tus niam yau, ces los nrog tus niam yau nyob. Ces nyob tau ib xyoos tom qab xwb ces nkawd kuj muaj ib tug me nyuam lawm. Yug ib tug me nyuam lawm ces nws kuj nrog tus niam yau nyob ua neej sib hlub lawm. Tab sis nws lub siab xav ntsoov hais tias ib hnub twg nws yeej yuav tsum ua lub siab phem rau pab niam tub ntawd xwb. Ces nyob tau li ib xyoos tom qab ntawd ces kuj muaj ib tug me nyuam lawm. Ces tau li peb xyoos tom qab niam yau tus cov ntxhais los kuj tiav nkauj tag. Ces tus hlob hlob nyuam qhuav tiav nkauj xwb ces nws kuj mus yuav txiv lawm, ces tshuav ob tug ntxhais nrab nyob, tus ntxhais yau thiab tus ntxhais nrab nkawd ob leeg nyob. Ces los tau ib xyoos ntawd nws kuj hais ib lo lus rau tus niam yau ntawd hais tias, koj niam yom, luaj ib yam tus ntxhais ntawd xwb no es puas tau haum txiv neej ne yom, hais li ntawd tus poj niam. Ces tus poj niam ntawd los kuj tsis paub hais li cas thiab, tus poj niam kuj hais rau tus txiv neej ntawd tias, rau nws tus txiv hais tias, ib tug neeg laus li koj es hais tej lus xuab tas npaum koj no rau tus txiv. Ces hais ntawd rau Maiv, ces Maiv los tus ntxhais thib ob ntawd na, hais ntawd rau Maiv. Maiv kuj tsis paub dab tsi li thiab, ces tus niam kuj xav xav hais tias ua cas hais tej lus no tawm, ces tus niam kuj cem cem rau tus txiv, tus txiv kuj tsis teb, tus txiv kuj hais tias, luag lam nug xwb los mas cas niam cem cuag li ntawd thiab. Ces thaum dhau li ntawd, nug ntawd dhau xyoo ntawd tawm lwm xyoo ces nws kuj cia nyob pem tsev. Hnub ntawd ces leej niam ntawd los yog tus poj niam ntawd kuj mus xyuas niam tais lawm. Ces cia nyob pem tsev ces hmo ntawd ob viv ncaus nyob. Ces leej niam ntawd kuj mus xyuas niam tais ces hmo ntawd tus txiv kuj mus haus cawv los no. Tab sis nws yeej tsis qaug cawv, nws lam ua txuj xwb. Ces nws kuj los muab tus ntxhais ntawd xuas tom txaj. Ces nws hais tias tsaus tsaus ntuj lawm nws maub xwb es tsaus tsaus ntuj nws qaug cawv thiab nws los mus xuas lawv yuam kev ces tus ntxhais kuj ntshai, tus ntxhais kuj quaj tawm khiav lawm. Ces nws kuj mus pw twj ywm lawm, nws kuj hais rau ib pliag tus ntxhais rov qab los ces nws hais rau tus ntxhais tias, koj tsis yeem qhia leej twg, kuv los muab khaub ncaws xwb es kuv tsaus tsaus ntuj kuv maub xwb txhob hais tias kuv xuas koj no na. Ces tus ntxhais kuj quaj quaj tas zog, ces tag kis leej niam los txog tus ntxhais kuj hais rau leej niam hais tias, niam, nag hmo koj mus tom niam tais lawv lawm es xyov txiv xav li cas txiv ho los ua li ntawd rau kuv no. Ces leej niam xav xav tag leej niam twb yuav mus hais rau kwv tij ces leej niam kuj hais rau tus txiv ib los tias, ntsej muag laus, nag hmo koj ua dab tsi li ntawd no. Ces tus leej txiv ntawd kuj hais rau tus poj niam hais tias, koj niam, nag hmo es tsaus tsaus ntuj kuv los muab ris tsho hnav es xyov kuv los xuas lawv xwb, yeej tsis muaj nplooj siab ua li ntawd no na. Ces leej niam los kuj xav hais tias tej zaum yog qaug cawv los yog los xuas khaub ncaws hnav thiaj ua laib li ntawd xwb. Ces leej niam los lub siab yeej tsis khuv li, ntshai ntshai tas zog, yus yuav ib zaug txiv los lawm ces tus poj cov ntxhais lawv tsis yog nws yug ces yeej ntshai tas zog. Ces thaum ua li ntawd ces leej niam ntshai ntshai tas zog, leej niam yeej ntsia ntsoov tiv tas mas saib tus txiv ntawd puas coj txawv. Ces thaum tus niam cem cem tag ntawd tus txiv kuj tsis coj li cas thiab, tus txiv kuj coj thaj mab dav li qub. Ces tus ntxhais ntshai ntshai leej txiv tas zog. Ces yog tus ntxhais ntawd nrog leej txiv mus ua teb tej ces tus ntxhais tsis kam li na, tus ntxhais yeej xum tsis mus li. Ho tus ntxhais mus ib leeg tej xwb los yog tus txiv pom, leej txiv pom lawm ces tus ntxhais yeej tsis kam mus li, kom ib tug yau los ib leej niam nrog mus xwb pheej ua li ntawd. Ces ua tau ib xyoo tom qab ntawd tus txiv ntawd lawv kuj mus ua teb ces maj maj tas zog, dob nplej lawm ces maj maj tas zog. Ces hais kom ob viv ncaus nrog leej txiv pw nram teb no na, ces tus ntxhais los quaj quaj tas zog, tus ntxhais yeej tsis kam pw li. Ces leej niam kuj hais rau tus ntxhais hais tias, tus ntxhais yau ntawd mas hu ua Ntxawm no, neb ob viv ncaus nrog koj txiv pw es, nim no tsis yog koj ib leeg xwb, Ntxawm twb pw thiab ces neb pw neb ib lub chaw, ho koj txiv pw koj txiv ib lub chaw ces nej sawv daws pw no. Ces tus ntxhais hu ua Maiv ntawd kuj hais rau leej niam hais tias, niam, pais tsev tag kis peb mam tuaj. Ces leej niam kuj tias deb deb thiab, tag kis tuaj txog los twb ua tag qhov teb lawm es kav tsij pw, yus txiv lawm ces txhob xav dab tsi no na. Ces tus ntxhais kuj tawv tsis tau dhau ces tus ntxhais kuj pw hmo ntawd. Pw hmo ntawd ces tus txiv hais kom mus nqa dej ces ob viv ncaus yeej ntshai ntshai tas zog, Maiv yeej ntshai ntshai tas zog ces Maiv kuj hais rau hais tias kom tus ntxhais yau thiab Maiv nkawd ces yog Maiv mus nqa dej ces ob leeg mus, ho ua hmo ces ob leeg nyob ua ke tas li no na. Ces hmo ntawd leej txiv los kuj tsis quav ntsej thiab leej txiv kuj hais txib Maiv nkawd los nkawd ob viv ncaus mus ua ke nraim. Ces leej txiv tsis muaj sij hawm ua phem rau tus ntxhais ntawd li thiab ces tau ib hlis tom qab rov qab mus las nplej dua. Las nplej dua ces teb los deb deb tas zog ces thiaj rov qab mus pw las nplej dua ces npaj ntawd ces leej txiv txiav ib co xyoob los phua ntawm qhov rooj, phua ncau yuav fiab kawm no na. Ces yuav tsaus ntuj ces tshuav qhov dej me me ces leej txiv muab nchuav los ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag thiab muab nchuav pov tseg lawm. Ces thiaj yuav tsaus ntuj ntawd ces thiaj txib tus Maiv tias kom Maiv mus nqa dej es cia Ntxawm nyob, Ntxawm yuav mus de zaub los ua hmo no. Ces Maiv kuj xav hais tias mus nqa los nyaj tsis ua cas, Maiv khiav khiav mus nqa dej ces mam los no ces Maiv ntsia ntsia leej txiv kuj phua phua ncau ntawd ces Maiv kuj nqa kiag lub kas khiav khiav mus nqa dej lawm, tab sis dej mas yeej deb tsawv mus ntawm thaj teb ntawd puag nram qab teb mam mus nqa dej puag nram kwj ha los ces yeej deb tsawv. Ces Maiv ntshai tsam tsaus ntuj ces ob viv ncaus tsis tau luag ces Ntxawm tseem mus de zaub lawm, de tej nyuag ntsis taub ncig tej ntug teb tej. Ces Maiv kuj khaws nkaus kas khiav khiav mus nqa lawm ces niag leej txiv ntawd kuj ntsia ntsia Maiv mus nqa lawm. Ces thaum ploj ntais puag nram qab teb ces niag leej txiv kuj tso plhuav cov niag ncau thiab rab niag txuas ntawd ces txib kiag rab riam lawm. Ces khiav ceev ceev lawm mas qaib mus txog puag nram kwj deg. Ces Maiv tab tom cug dej, Maiv tab tom tig loo los xwb ces niag leej txiv tuaj txog ces Maiv tias, txiv, koj mus dab tsi no? Ces niag leej txiv kuj hais tias, kuv tuaj tos koj no. Ces thaum ntawd niag leej txiv muab rub rhe tes ces Maiv qw kiag ces leej txiv tias, koj tsis yeem qw, koj qw kuv muab koj tua pov tseg no. Ces leej txiv kuj muab mos ib zaug li ntawd tag lawm. Ces Maiv quaj quaj tas zog, Maiv kuj los txog tsev Maiv kuj quaj quaj tas zog hmo ntawd na. Ces niag niam tag kis sawv ntxov niag leej niam tuaj txog, leej niam kuj tuaj nug hais tias, ua cas koj quaj quaj? Ces niag ntxhais kuj qhia leej niam li ntawd. Ces niag leej niam ces cem niag leej txiv tas zog, niag leej txiv ces yeej tsis nim no teb li. Ho niag leej niam los yeej tsis coj mus hais rau kwv tij qhia, kwv tij qhia neej qhia tsav li. Ces niag niam hais tias kav liam, yus niag txiv lawm ces hais ces teb chaws yuav hais ces kav liam. Ces pheej ua li ntawd los tau li ib xyoos tom qab ces niag ntxhais los ntshai ntshai tas zog, niag ntxhais ces yeej tsis kam mus qhov twg li lawm ces niag ntxiv ces yeej nyas rawv xwb. Ces thaum twg tus ntxhais mus qhov twg lawm ces tus txiv tab mus muab mos li ntawd xwb. Ces leej niam yeej hais tsis tau li, yuav hais los ntshai ntshai tas zog ib tsam lub neej puas. Ces kav liam ces tau xyoo tom qab ces muaj Maiv ib tug hluas nraug kuj tuaj tham Maiv tias yuav yuav Maiv no ces Maiv kuj ya kam yuav tus Hmoob ntawd lawm. Ces nkawd kuj mus ua lub neej cuag tsis muaj txoj hmoo thiab, nkawd mus sib yuav tau li ib xyoos ntawd xwb kuj tsis tau muaj me nyuam thiab, xyov yog ua li cas tus txiv ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces Maiv kuj rov qab los nrog Maiv niam thiab Maiv txiv nyob, ces Maiv los los Maiv yeej ntshai ntshai tas zog, Maiv muaj ib zaug neej lawm thiab, ces Maiv hais tias ib tsam rov los los haj yam nyuaj siab nyuaj ntsws tshaj qhov qub. Ces mus yuav Hmoob lawm los Hmoob niag tus txiv twb tuag lawm tsis los los Hmoob thiaj tsis yuav lawm ces ua ib siab rov qab los nrog leej niam leej txiv nyob ces rov qab nrog nyob ntawd. Ces tsuas ho muaj txoj hmoo thiab los nyob tau ob hlis xwb ces ho muaj ib tug hluas nraug tshiab tuaj tham. Ces tus hluas nraug ntawd kuj yog me nyuam ntsuag thiab, tsis muaj niam muaj txiv nrog kwv tij nyob xwb. Ces kwv tij ho coj tuaj hais ces Maiv kuj nyiam thiab Maiv kuj lam yuav no na. Tsis yuav los yus txiv zoo ntawd ces pheej yuav ua ib tsam yus lub neej puas thiab yuav puas rau yus niam yus txiv ces lawv yuav hais yus. Ces phem thiab zoo los muaj tus txiv lawm ces lam yuav no ces Maiv kuj yuav tus txiv ntawd lawm. Ces nkawd Maiv yuav tus txiv ntawd Maiv nkawd kuj sib sib hlub tas zog, nkawd kuj ua lub neej ntseg to lawm ces Maiv txiv kuj ua phem phem ntawd rau Maiv. Ces Maiv yeej tsis tuaj xyuas Maiv niam Maiv txiv li. Muaj noj muaj haus los Maiv yeej tsis tuaj li, Maiv mus lawm tu siab nrho. Ho tus ntxhais yau ntawd nyuam qhuav loj tiav nkauj ncawm ncua xwb ces ntshai ntshai li ntawd ces tus ntxhais yau ntawd ntsia Maiv los leej txiv twb ua ntawd rau lawm. Paub hais tias lub leej txiv lub siab zoo ntawd ces nyuam qhuav tiav hluas nkauj ncawm ncua xwb, nyuam qhuav paub ua khwv xwb. Ntxawm niag hluas nraug ntawd kuj tuaj tham tham Ntxawm ces Ntxawm nyuam qhuav hluas nkauj ncawm ncua xwb ces Ntxawm ntshai ntshai li ntawd ces Ntxawm kuj khiav mus yuav Ntxawm niag txiv ntawd lawm thiab. Ces niag txiv ntawd kuj nyob li ntawd los nrog niag niam yau ntawd nyob nrog Maiv thiab Ntxawm niam nyob li ntawd los tau ob peb xyoos tom qab kuj muaj li ob peb tug me nyuam lawm. Ces thaum sij hawm nkawd yuav sib yuav tau li xya yim xyoo ntawd ces niag txiv ntawd rov qab ua phem rau niag niam ntawd, los yog ua phem rov qab rau Ntxawm niam thiab Ntxawm nkawd niam. Ces rov qab tsis sib haum ces niag txiv ntawd twb rov qab mus khiav mus nrog niag niam loj nyob dua. Ces mus nrog niag niam loj nyob los niag niam loj yeej tsis quav ntsej li, niag niam loj hais tias lub siab phem phem ces niag niam loj yeej paub hais tias kav liam tsis hais. Niag niam loj yeej tsis cem li, los nrog niam loj nyob los niag niam loj yeej kho chaw rau pw tab sis niag niam loj tsis nrog nws pw, niam loj pw niam loj ib lub niag chaw. Ces nws pw li ntawd tau ib hlis tom qab xwb tej niag tub los yeej tsis quav ntsej nws li. Thaum nws khiav ntawd lawm ces tej tub me me yeej tsis nrog niag niam loj tu li ces tej tub tej ntxhais los yeej tsis quav ntsej nws li. Ces nws nyob nyob tau ib hlis tom qab nws tsis muaj plhus ces nws rov qab los thawj niag niam yau dua. Ces nrog niag niam yau nyob tau ib xyoos tom qab ntxiv ces nws niag siab phem phem ces pheej muab niag niam yau ntawd txis rau tej niag kwv tij rau tej niag tij laug tas zog. Ces pheej ua li ntawd ces niag niam yau ntawd kuj tsis zoo siab mus hais kwv tij tuaj hais ib ob lwm los nws pheej coj tsis tau nws lub siab zoo li, ces nws pheej xav qhov siab phem xwb. Ces thaum ntawd nws pheej ua li ntawd ces mus hais pab neej tsa ib hnub los hais tias mus taug xaiv rau neej tsa xwb. Ho tej niam hlob txiv ntxawm lawv ua liaj ua teb mus pauv zog los hais tias nrhiav kev mus sib deev xwb no ces pheej cem li ntawd rau tus niam yau ntawd ces ua tus niam yau ntawd kuj tsis kam yuav. Ces hais kwv tij tuaj tag los thiab neej tsa tuaj sib tham tag los nws hais tias nws mam hloov nws mam ua ib tug neeg zoo rau. Los nws lam lav dhau ntawd xwb nws yeej ua tsis tau ib tug neeg zoo li, tus neeg qub ces coj lub siab qub xwb. Ces nws pheej cem lo rau tej kwv tej tij tej ntawd mus pab neej tsa ib hnub xwb los mus taug xaiv xwb no ces nws yuav tsis tau lawm. Ces nws thiaj txiav txim nrauj tus niam ntawd ces thaum nws nrauj ntawd lawm ces nws tawm dawb tawm do xwb nws yeej tsis yuav ib qho dab tsi li thiab. Thaum nws los tim ub los los nws los dawb los xwb thiab tsis muaj ib qho dab tsi los pab tus niam yau ntawd li ces lub neej ntawd niam yau lub xwb ces rov qab tso tag nrho rau tus niam yau. Ces thaum nws tawm ntawd lawm los tus niam yau ntawd yeej tsis yuav txiv li, tus niam loj tim ub los yeej tsis yuav txiv li, ob leeg nyob tag nrho tu tej me tub me nyuam. Ces dhau li ntawd ob xyoos tom qab nws kuj mus yuav tau ib tug poj niam los nrog nws nyob. Nws kuj hlub tus poj niam ntawd lawm tsis paub hais tias cia kom laus seb nws ho lub siab lub ntsws puas xav txawv. Ces tus niam yau ntawd los nws kuj ua neej ntsiag to lawm, tus niam loj los kuj ua neej ntsiag to lawm. Ces kuv zaj sab sij huam kuv muab coj los xaus li no. Kuv piav me me no rau peb mloog xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zaj sab sij huam kuv muab tso tseg txij li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum tus twg mloog lawm yuav mus yuav lawv ib tug niam tshiab los yog yuav ib tug niam lawm, lawv coj ib pab ntxhais los nrog yus nyob lawm, yus xav tias yus me tub me nyuam yus yug tiag tiag, txhob muaj nplooj siab nyoom tsia ua li no rau lawv tej tub tej ki. Yus ua rau lawv los yeej mob mob lawv lub siab tas zog. Ua li no ces txaj txaj muag rau teb chaws ib tsoom phooj ywg, yus ua lawv txiv lawm coj kom zoo zoo, ua lawv txiv zoo zoo thiaj li zoo siab nawb mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv zaj sab sij huam muab tso tseg li no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg.